Nyob zoo, xws li hmo no peb nce tuaj thaij ib txoj nkauj puag saum lub zos Nab Thob no na. Ces tam sim no tsaus ntuj, ntuj tab tom poob, xws li qhov nej pom no, zoo nkauj tas mas ne. Lub no kuj yog tij Npeev thiab Phej Cag thiab niam tij thiab Nees Ej Tshiab. Koj puas muaj tsis has? Lus tag. Ntawm na, bye bye. Twb thaij tsis tau muaj ib nas this sim bye bye lawm. Kuv tsis tuav, kuv tuav puas laib? Tuav no. Saib peb lub nroog. Tam no peb lub nroog Nab Thuab, cov tsev tid cov tsev peb nyob, los nyob ib pawg. Hnub no nej tuaj pom kuv zog los? Tuaj pom kuv zog. Nyob rau tseem qeeb puag saum no rau pem hauv siab kawg. Ib, ob, peb, tuaj lauj. Txiav nws taub hau yog, pab qis no. Nyob ntawm ne. Ib, ob, peb. Rau kuv sawv siab no ntag. Kuv hais tsis tau, poj neem zoo nkaus yus twb. Ub, fais dej lug mog. Ub, fais dej lug mog. Hais tias kuv muab kuv rooj xaj fais liab.